Êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul lăm găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm ră anei dơ̆ng ƀăng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul asĭt ƀuh, snăn yơh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Dega drei. Hlei knhâo mbruă, hlei thâo khăp kơ yang ƀuôn, thâo khăp kơ ƀuôn sang, snăn si ngă Yuăn klin ngă, Yuăn klin bi mdjiê hĕ, msĕ snăn. Snăn yơh, amâodah Yuăn klin mă digơ̆, brei digơ̆ blŭ kơ klei ñu čiăng, msĕ snăn, drei amâo thâo bĭt hmư̆ ôh, blŭ msĕ si jih jang klei bi mni Yuăn klin. Djăp mta ară knhâo msĕ snăn. Tơdah Yuăn klin bi mdjiê, lač amâo mâo tuôm bi mdjiê ôh, ñu pô bi mdjiê ñu pô. Tơdah Yuăn klin mă pưk, mă hma, mă êa, mă djuh, drei knap mñai lač dah Yuăn klin rông ba jăk, msĕ snăn, mơak mñai mdrŏng sah kơ ƀĭt pul ah. Anăn drei ƀuh boh blŭ Yuăn lač ngược chiều. Snăn yơh, drei ƀuh sa čô Dega drei jhŏng hưn mdah, jhŏng kwưh kâo, jhŏng ĭt hră mơar kơ aduôn aê, kbŭt čar gŭm, lu hla pŏk čih, msĕ snăn. Knhal tuč si drei ƀuh, snăn Yuăn klin plĕ kđi lač pirat, msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Ƀuh yơh. Snăn yơh kơ klei plĕ kđi anei, tuh kđi anei. Kyua ya ngă, drei ƀuh leh hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, ti ala dap ngư čiăng ñu bi mdjŏ hŏng klei anăn mtam yơh. Leh anăn čiăng dưi ktŭng wĭt, mă krư̆ kđăl čăm biêng leh bi mdjiê, hdră knŭk kna Yuăn klin čiăng. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă drei ƀuh, dưi mơh hĕ hŏng aduôn aê, amâo dưi ôh lah. Msĕ snei, ƀăt mdưi arăng lač msĕ si klei djik djak ñu pia, mưč mač, djak djik Dega drei lač. Arăng dlăng sơưč, mưč sơeh, arăng dlăng hơăi mơ̆ng mang. Ih dlăng tinei boh blŭ jing hŏng klei Yuăn ñu lač msĕ snei. Vụ Y Quynh Ƀuôn Dap phép thử cho ông Tô Lâm và tân thủ tướng Thái Lan. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Bruă Y Quynh Ƀuôn Dap, klei mâo kđi sô yô boh, klei mâo. Anăn jing klei lông dlăng, ñu pia phép thử, kơ Tô Lâm leh anăn aduôn Paetongtarn Shinawatra, djŏ mơh. Snăn yơh ih kâo lu snăk djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ênguôt snăk kơ klei anei. Huĭ hyưt snăk. Ih ƀuh yơh. Ya ngă ih kâo drei ƀuh, drei dôk dlăng Dega drei mâo klei blŭ duê msĕ snei. Kđi rai mtŭ brŭ lăn. Ih ƀuh yơh. Kđi anei lĕ, kđi čar. Tơdah ih soh, amâo mâo pô thâo dŏng ôh. Dah ih djŏ ñu jăk, ih ƀuh yơh. Ñu pia kđi čar rai mtŭ brŭ lăn. Asei ih, leh anăn êrah hđeh ih amra brei kơ arăng yơh. Ih ƀuh yơh, si arăng čiăng ngă jing kđi čar. Hŏng kđeh êrah ñu bất chấp. Si ih mâo huĭ, si ih mâo ênguôt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ktư̆ mjuă, bi plĕ klei soh, čiăng dưi mă wĭt, bi mdjiê hĕ mnuih knhâo mbruă drei, msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap, ƀiădah si ngă drei ƀuh dưi mơh hĕ. Snăn yơh, drei ƀuh ñu pia. Snăn, kâo amâo thâo ôh ayŏng amai adei drei, hlăm ai tiê kâo mrô sa kâo knang kơ Aê Diê. Kâo amâo mâo pĭt ôh tăp năng hdơr kơ mmuôn Y Quynh Ƀuôn Dap. Kâo ƀlĕ ai hia. Msĕ snăn. Snăn yơh, ƀri kâo ƀuh êmô anak ñu, kâo amâo truh blŭ ôh, kâo amâo thâo lŏ blŭ ôh, kâo dač đuĕ hĕ, ênguôt snăk ưn ñu ngă. Kâo ƀuh anôk sang blei mnia, ênguôt snăk. Ya ngă, Yuăn lač quá xúc động, čiăng ƀlĕ ai hia yơh ñu ngă. Anak ñu tui dlăng nao kơ kâo, kâo amâo truh blŭ. Ênguôt. Snăn yơh, Amâo thâo lŏ bĭt mjing kơ ñu ôh jing. Ih ƀuh yơh. Drei dôk bi mĭn hŏng klei arăng lač anăn, hlei pô srăng lŏ dưi mtlaih brei klei anei? Tơdah amâo dưi ôh, si srăng jing Yuăn srăng ngă kơ ñu? Yuăn klin rông mă, drei ƀuh. Amâo mâo lŏ rông ôh, knah ƀuôn sang lač. Ti Việt Nam kăn truh leh luč hlăm êlan tăm ñu ngă. Msĕ aduôn aê lač anăn. Điều 13 Công ước của Liên Hiệp Quốc. Tra tấn, cưỡng bức, mất tích, dŏ anăn yơh ñu srăng ngă. Ƀuh yơh, ñu lač hĕ gơ̆ 10 thŭn. Ƀiădah, jih jang klei anăn si ngă Aê Diê dôk tĭng kơ pô kpă. Aê Diê dŏng mtlaih djuê ana arăng ktư̆ juă, si drei ƀuh hruê anei. Snăn ih kâo drei thâo yơh. Si ngă. Snăn aduôn msĕ si drei ƀuh. Si ngă. Aduôn Stil leh anăn aduôn msĕ si drei ƀuh. Si ngă. Paetongtarn Shinawatra, si ngă ñu ngă. Snăn yơh. Ñu msĕ si mđuĕ mnuih anei brei nao ti čar tač êngao. Ih ƀuh yơh, ñu tŭ ư leh. Snăn kơ klei tŭ ư anei, si ngă, drei ƀuh. Snăn aduôn Stil lač kơ ala čar Thái Lan, dân biểu Mỹ, ih amâo dưi ba wĭt ôh. Tơdah ih ba wĭt ñu amâo mâo lŏ hdĭp ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh aduôn Stil lač kơ aduôn Paetongtarn Shinawatra. Aduôn Paetongtarn Shinawatra dua diñu tŭ ư kơ jih jang klei aduôn Stil akâo. Ih ƀuh yơh, leh anăn mnuih anei, Y Quynh Bdap, hmei amâo mâo ba wĭt kơ Yuăn klin Việt Nam ôh. Kâo pô mil čhil kĭ hră mơar. Kâo hủy hĕ kơ klei ba wĭt Y Quynh Bdap. Snăn kâo srăng tlaih ñu. Brei ñu nao ti čar êngiê. Msĕ snăn. Ti anôk čar êngiê. Ti ih kâo drei ƀuh leh Canada hŏng Mi gơ̆. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si ngă, snăn drei ƀuh yơh. Ñu lač leh mơh. Leh Mi êmuh ñu. Mi lač kơ ñu leh ñu lač hmei srăng ba wĭt, tòa án diñu phán quyết dẫn độ Y Quynh Bdap 30 tháng 9. Ih dưi hĕ, Amêrik lač, diih hlăp hĕ. Ih ƀuh yơh, si aduôn Paetongtarn Shinawatra lač. Hmei ƀuăn ba wĭt Y Quynh Bdap kơ Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah hmei mâo hdră mkăn srăng bi mtlaih ñu. Djŏ mơh. Snăn knhal tuč si ih ƀuh. Knhal tuč. Drei ƀuh. Rư̆ rư̆ msĕ mnông tiŏ băk yơh gơ̆. Ih ƀuh hĕ. Dơ̆ng mơ̆ng 15 tháng 7. Amâo lŏ jing ôh. Kyuadah nhân viên cấp cao Việt Nam, Phạm Minh Chính, leh Tổng cục xuất nhập cảnh, leh Tổng cục Bộ Công an Việt Nam, trại giam Công an Việt Nam. Ñu mâo tlâo diñu. Čiăng msĕ si gây áp lực kơ aduôn Paetongtarn Shinawatra ba wĭt ngay tức khắc, ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Amâo brei ñu nao mŭt anôk phat kđi. Drei ƀuh, sư ñu dôk kơ sang ñu kăp dlăng mă trực tuyến đuč, arăng amâo brei ñu nao mŭt ôh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, dơ̆ng 15 tháng 7 truh kơ 30 tháng 9. Truh kơ hruê anei, jing tháng 12 dih, 90 ngày. Ih ƀuh yơh, hruê anei thông báo leh. Arăng srăng ba mđuĕ tơkăn, arăng amâo ba wĭt ôh nă, ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn drei ƀuh, mrô sa ih kâo wăt tơdah drei uăt bao nhiêu tŭ mơh. Aê Diê drei knang mrô sa. Tal dua aduôn aê. Amâo mâo mnuih pô mkă bruă mkăn ôh. Aduôn aê hlei ñu Mi Prăng Liên Hiệp Quốc. Anăn anei Đêga drei iêu si ngă aê aduôn. Amâo mâo lŏ arăng ôh. Sĭt diñu nao, amâo mâo pô dưi hlăp kăn pô dưi lañ rei. Tơdah hlei pô ngă kơ diñu luč sa čô, čar pô anăn luč yơh, ih ƀuh čar Irak. Ñu mnah dua păn čô aduôn aê, Anh tlâo čô, Mi tlâo čô, Prăng tlâo čô, ti čar Kuwait, čar ñu luč yơh hruê anei. Luč yơh dua păn čô mnuih luč čar. Leh tuh êbâo mơh ñu djiê. Amâo djŏ ai mang ôh. Snăn mơh, sĭt aduôn aê kruak leh, čuăn leh, si drei ƀuh. Snăn yơh, jih jang klei anăn ñu amâo dưi ôh. Aduôn Stil lač kơ aduôn Paetongtarn Shinawatra, amâo dưi brei ba wĭt Y Quynh Bdap. Aduôn Paetongtarn Shinawatra tŭ ư kơ klei asăp mơ̆ng aduôn Stil Quốc hội Mỹ. Snăn tŭ ư ba mđuĕ Y Quynh nao ti čar tal tlâo. Snăn ti êkâo drei thâo leh. Ñu nao ti čar Canada. Hră mơar ñu, ƀiădah klei anei jing tui si kâo thâo, amâo djŏ ti Canada ôh, ñu nao jing jai đuč. Ñu srăng nao ti čar Amêrik jing North Carolina. Anăn jing ñu pia čar đuĕ kơ klei arăng ngă jhat, tiŏ mnah mdjiê kyua kơ lăn čar, ñu lĕ tinăn yơh, amâo mâo djŏ Canada ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, leh kơ gŭ tinăn, jing drei ƀuh. Snăn ñu pia dŏ chính phủ Hoa Kỳ, msĕ si mni mơ̆n kơ aduôn Stil, jing mă bruă hŏng ala čar Thái Lan thành công. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, Yuăn klin ñu dôk dlăng yơh ñu dih, msĕ si drei ƀuh. Aê Diê ñu lač, êmông gu, ñu dar hiu jŭm dar drei, ñu duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. Ñu čiăng ƀơ̆ng, čiăng huă yơh ñu dlăng kơ drei msĕ si con mồi. Ƀiădah amâo mâo ôh Aê Diê mgang. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, êlâo êdei, Y Quynh mra nao ti čar Mi. Msĕ snăn, kơ pula, snăn sa klei mơak kơ djuê ana drei. Snăn yơh, ih kâo drei ƀuh, anăp ală, hŏng klei mĭn drei, drei amâo dưi sa thŭn mta ôh, ƀiădah mrô sa Aê Diê. Kâo hmư̆, tui si kâo thâo, ti ala čar Việt Nam. Amiêt awa, amĭ ama, lu mnuih, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia, dôk huĭ hyưt ba wĭt kơ Y Quynh. Pap. Leh anăn lu mnuih ur krao, pioh mmông kơ Aê Diê amâo mâo mdei ôh. Kâo hmư̆ ti knga kâo. Kâo thâo, diñu ur čŏk hia, kwưh kâo. Kâo lač arăng ba wĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah hruê anei djăp pô jing mơak leh, jing dưi tlaih leh. Êlâo êdei aduôn Paetongtarn ba mđuĕ. Snăn yơh, jing amâo lŏ lĕ hlăm kngan Yuăn ôh. Leh anăn amâo djŏ hjăn Y Quynh Bdap ôh. Tơdah leh tlaih Y Quynh Bdap jing 2000 čô ti tluôn srăng tlaih jih yơh. Kyua ya ngă aduôn aê mgang leh. Drei ƀuh msĕ snăn, snăn yơh. Sa klei čang hmăng, sa klei mơak kơ djuê ana, sa klei drei srăng dưi mă wĭt lăn čar dap kngư čiăng drei. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh sa klei mơak. Yua ya ngă arăng thâo jih hruê anei. Arăng thâo jih dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Drei gửi thông điệp brei thế giới thâo kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă snăn arăng thâo djuê ana mơ̆ng tơñar. Yuăn klin mă lăn ala, Yuăn klin bi mdjiê yua đăo Aê Diê arăng thâo jih leh msĕ snăn. Snăn sa klei mơak kơ djuê ana Đêga msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdưm mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm rơ̆k niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sdơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang điêt rơtap mưk ŭp hŏng klei đăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ.